KSV Ilulissaninngaat. Naliliisartoqarfiullu aappaani Vilhelm Egede. 35-49 ukiulinni unammisoq. Tassa taanna oqaatiginniarsarileruttorlugu. Illuatungaanik naliliisartoqarfimmi Vilhelm Egede, Nuuk. 35-49 ukiulinni kinngusaqattaarpoq. Tassa Vilhelm pereerpat ukioqatimini Jaffet Davidsen Sisimiuninngaanneersoq aamma kinngusaqartussaavoq. Aamma taanna 35-39 ukiulinni unammeqataasoq. Taakkualu pereerpata. Soorlumi illormut unammineq naammassissasoq. Nå, illuatungaanut una massakkut Sanja Olsvigip Avataq qaannap sinarsua qilerullugu Makeriarneq misilinnialeraa. Tassa talerpimmut. Qilusooqqajaarnini eqqaavaa neriullutalu. Qilusoornani anigussagaa Makeriarnini. Qanormitaavami iluatsissanerlugu Sanja Olsvig Ilulissat. Sakkortulaartumik Makeriaraq aammalumi itigalaartuulaarlugu. Tassa tigummiarnera paatit illuatungaanut nooriarlugu taanna nalinginnaasoq Makeriuseq makinneqartarami. Misileqqissaviuk? Naamik, misileqqissanngilaa. Minutsit unitsikkallarneqarput. Sanja Olsvig Ilulissat Makeriassamut tullermut ingerlaqqissaaq Avataq peeriarlugu. Misileqqinnianngilaagooq. Tassa ullumikkut sila nuannerluinnarpoq aasiit, inuit amerliartorusaarput Nuutoqqamut isiginnaariat. Aamma turisterpaaluit tamaani takussaapput. Uataatunngitsinni aamma qajartuartut internationalikkormiut assorsuaq aamma taakkua alutorsarlutillu nuannisarpasipput unammersuarneq. 21 minutsit ingerlareerput. Sanja Olsvig 21 minutsit atoreersimanerpai. Minutsit aallarteqqipput. Unammersuarnermini peqataanermut kinngusaqattaarnermut 21 minutsit atoreerpai aammalu makitai ajunngivissamik pointeqarpasipput ilaatigut naak qaangialaartaraluarluni. Tassa kinngusaqattaarneq timersuutiginiaraanni aamma sungusarluarsimanissaq pisariaqarpoq assut ajunngitsumik angusaqarusukkaanni. Kinngusaqattaarnermi uippallernaveersaarnissaq, eqaarsaartarnissaq aamma tassa eqaatsuunissaq kinngusaqattaarnermi pikkorilluinnarniaraanni pisariaqarsinnaasarami. Kissalluarsimanissaq kissasserlunilu. Tassa timini nillaqquttuuraangat qilusooqqajaanerit imaluunniit ajoqusersinnaanerit qaninnerusaramik. Taamaattumik iluatigut toogtreteqaraluarluni oqorsillualaarnissaq aamma pisariaqartarpoq. Tassa kinngusaqattaartartut nalinginnaasumik iluatigut toogtreteqartarput amerlasuut. Aamma taanna sillimaniarnermut ajunngiinnarpoq taamatut atugaqartarneq imaluunniit neoprenit nalunnguaffatit atorneqarsinnaasarput aamma. Norsumik nerfallaallugu. Norsumik nerfallaallugu misilinnialerpaa. Tassa Norsaq iluarisamut paarineqarsinnaavoq, qanorluunniit nammineq aalajangersinnaavaa qanoq paariniarnerlugu Norsaq. Tassa Norsaq atorneqartarpoq naakkiarnermi, soorlu qanga puisinniaraangamik naaliinnarlugu pisaqartarput tassa. Norsaq unaamut naakkiarnissamut sakkortusaataasarpoq. Taannalu Norsaq unammissutinngornikuuvoq aamma kinngusaqattaarnermi Norsamik makeriarneq. Tassa aqagu saaqqusersorneq ingerlanneqartussaavoq, aammalu taanna Norsaq pinngitsoornani atorneqartussaalluni unaamut naakkiarnermi. Norsamik nerfallaallugu. Periarnialerpaa qanormita iluatsissalerlugu, aamma taanna pointikkaalaartukasiuvoq. Ajornarnerit ilagigamikku Norsaq paateqarnani tassa Norsamut nuuttoqartarpoq. Norsarlu pereerpat naammassiguniuk aamma assaannarmik Norsaq peerlugu. Aamma Mikerut assigiinngitsut assaannarmik arlaqalaarput. Tassa ajornarsiartorput makeriagassat pointilu aamma alliartorlutik. Tassa pointeqarnerpaaq ajugaasussaavoq unammersuarnermi arnani 20.34 ukiulinni. Norsamik nerfallaallugu. Norsamik masikkut kingukkullu qaangiinnariarlugit. Norsamik nerfallaallugu periarniarlugu aalajangersimavoq Tanja Olsvig Ilulissat. Aamma tassani eqqarsarlualaarnissaq pisariaqarsinnaasarpoq makeriarnermi teknikki ima pitsaanerpaaq atorlugu makeriarusukkuni iluatsillugulu. Aamma qanoq ilioruni pitsaanerunersoq eqqarsaatigilaarlugu ajunnginnerusarami. Ala. Tassa aamma Norsamik masikkut nerfallaallugu. Ilaatigut ajornalaarsinnaasarami aamma qajaq apeqqutaasarami qanoq portutiginersoq, pukkitsiginersorluunniit. Misileqqissaviuk? Illuanummi. Soorlu kingusaqartaarutit aamma Assammik masikkut. Pukkinnerugaangata nalinginnaasuminngaanniit ajornannginnerusumik. Assammik makeriagassat makinneqarsinnaasaramik. Assammik nerfallaallugu. Ussersorpoq takanna. Assammik Norsamillu makeriarnerit qaangiinnariarlugit ussersorpoq pusilluni paarusulluni. Tassa allunaasaq meterikkaartumik uuttortarneqarnikoq qaannap kinguanut qilerneqassooq. Taavalu pusilluni paarnermini taakkua allunaasat meterikkaartumik qilersukkat atorlugit. 26 minutsit ingerlareerput. Uuttortarneqassaaq qanoq takitigisumik. Vilhelmi. Pusilluni paarnera. Pusillutik paarumaarputit. Taava massakkut angutini inersimasuni angajullerni Vilhelm Egede Nuumminngaanneersoq pusilluni paarnissaminut piareersimammat. Taanna siulliullugu isumaqarneqaqqaassaaq. Takussavarput ulloq aamma Vilhelm Egede qanoq takitigisumik paarniarnersoq. Tassa naliliisartuisa meteri uuttortaqqissarpaa massakkut. Vilhelm Egede aqqaamallualaagalluni pusilluni aamma paarpoq. Soorlumi 10 meteri missikinnersimassagaa qanormita. Vilhelm Egede pusilluni paarpai 10 meter. Aarillumi 10 meter. Isaanninnigun uanga tassa uuttortaasinnaagaluartunga aamma. Naa. 10 meterit. Taava Vilhelm Egedep atugaa uuttuutigisaat Tanniamut nuunneqassooq allunaasaq. Vilhelm Egede meteri 10 atorpai pusilluni paarluni. Aamma ajunngivippoq. Tassa pusilluni paarluni 10 metererami 10 pointinnassooq. Tassa taakkua aamma oqallisigingaatsiarneqarnikuupput ima ataatsimeersuarnermi siunnersuutigineqartumi taamanikkut piviusunngortinneqalermat. Pusilluni paarnermi meteri paarsimagaanni 1 pointinnassooq. 2 meteri paarsimaguni 2 pointinnassooq. Taamaalluni ukua aqqaammartuut soorlu 16,20, 16 metersimaguni 16 pointissaaq. Aamma taanna pointi annertoorujussuuvoq kingusaqartarnermut pissarsiarissagaanni. 20 meteri paarsimagaanni tassa 20 pointinnassooq. Nalinginnaasumik makeriutsini oqimaannerpaani pointi annerpaaq soorlumi 11 pointiusoq. Tamatuma 12 pointikkuni 11 pointeqarpoq pointinik annerpaami. Kisiannili pusilluni paarsimagaanni 20 meteri tassa pointerparujussuupput taakkua. Taamaattumik kingusaqattaallaqqissut aamma aqqaammartuut pusillutik paaraangamik iluaqutigersuataartarpaat pusilluni paarneq. Tassa massakkut pujorsarneq. Kilaatunngitsinninngaanniit pujoq. Vilhelm Egedemunngooq pujavugut. Sariernikuugami pujorsarneqarnissaa ilimanarami. Kisianni aamma kingusaqattaartut tamakkingajalerput. Taava immaqa pujorsarneq sakkortusivallaannginnerani naammassiniassarput ilimanarsinnaavoq. Naliliisartoqarfiullu aappaani massakkut periassaaq Jafet Davidsen. 35-49 ukiulinni peqataasoq. Ja, Jafet Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Aamma taakku piareerlugu nalertoq takusinnaavara. Kingusaqattaarnermi containerip aappaani naliliisartoqarfimmi kingusaqattaassooq. Jafet Davidsen aamma ukiorpaalussuarni qajartortartoreernikuuvoq. Immaqalu aamma ukiuilunnguani aamma uninngalaarnikuulluni. Taamatut aamma ukiorpassuarni qajartortartuulluni. Minutsit aallarteqqipput. Ukiut ilaanni uninngalaartarneq aamma aqqusaarneqartarpoq soorunami. Tanja Olsvig pusilluni paarnissaminut piareerpoq, minutsillu aallarteqqinneqarput. Meterit qassimitaava pissarsiarissavai pointillu. Tassa pusilluni paarneq misileqqaarlugu aamma paatsiveerunnarsinnaasarpoq, soorlu nunarsuaq mumittuussisarami paarniarluni immap iluani. Kisianni aamma tassa allatulli sungiutassaavoq. Tanja Olsvig Ilulissaninngaanneersoq pusilluni. Aakanna nallersaatigerpasilaarpaa sorlammut talini aallariartissanerlugit paarnermi. Tassa oqareernittut aallaqqaammut paatsiveerunnarsinnaasarami sumut paariassanerluni. Taannalu aamma unamminnginnermi soorunami sungiusarluarsimagaanni pitsaanerpaamik angusaqartoqarsinnaasarpoq. Taavalu aqqaamaneq aamma kingusaqattaarnermi sungiusagassat aamma ilagisarpaat. Tassa peqeqqalluni immap iluani paartussaagami, taamaattumik aqqaamaniarneq aamma peqeqqalluni ilungersunarsinnaanerusarpoq nalunnerminngaanniit. Tassa peqilluni aqqaamaneq aamma nalunnerminngaanniit aqqaamalluni allaanerungaatsiartarami. Tanja Olsvig Ilulissat piareersarpoq pusilluni paarnissaminut. Qanormitaavami iluatsitsitigissava? Aamma aqqaammartuguni tassa pointi ajunngivissoq angoriaannaavaa. Aarillumi. Ajunngivissumik ingerlavoq, tassa kusanartumik paarpoq. Tanja Olsvig meterit soorlumi tallimat angoreerai. Aarillumi. Soorlumi meterit tallimat ilimanarsinnaavoq. Ai, ala. Tanja Olsvigillu pusilluni paarpai 6 meter. 6 meter. Meterit arfinillit. Pointillu arfinillit aamma pissarsiarivai. Tanja, nusutsinniarpit? Tanja nusutsinniarnersoq aperineqarpoq. Meterit arfinillit aamma ajunngivipput. Tanja nusutsinniarnerluni. Tanniagooq nusutsinniarnerluni. Sinni aperulaaq. Eqqarsaatigerpasippaa. Namita. 29 minutsit ingerlareerput. 29 minutsit ingerlareermata minutsi ataaseq periarfissarivaa nusutsissaguni. Naluara Tanniap nusutsinneq misilereernikuusimaneraa. Tassa aamma nusutsinneq sungiusarlualaagassaasarpoq. Misilinnikuusimanngikkaanni. Nusutsinneruna sakkortoorujussuaq pinerliuallakkaanni. Tanja Olsvigigooq nusutsilluni misilinniarpaa. Aarillumi. Tassa nusutsinneq misilinnginnikuunngikkaluarlugu. Nusutsisussat angutit tallimat. Ilaatigut anngitsumik ilitsersuulluarneqaraanni iluatseriataarneqarsinnaasarpoq. Tassa kisianni misilinnikuunngikkaanni navianarsinnaasarpoq nusutsinneq sakkortoorujussuusarami. Qitermut mianersornartorujussuuvoq. Qajaq allulaasaq qaannap ataatigoorteriarlugu. Kinguata taqqaanut aalajangerneqartarami. Taava tassa nusutsinnermi qajaq kingutinniarneqartussaavoq. Inuttaatalu sapinngisamik paatiminik aqullugu kingunaveersaartittussaagamiuk. Paatiminik aqunnerliorneqaraangami tassa illuatungaani kingusoorneq nusutsinneq periataarsinnaasarami sakkortuumik. Inuillu angutillu tallimat nusutsisuusarlutik. Unanguaq. Tassa angutit tallimat nusussigaangamik aamma sakkortoorujussuusarami nusussineq. Taamaattumik nusutsinnermi paatit aqulluarnissaat aamma pingaarutilerujussuuvoq. Takussuarpullu Tanja Olsvigip nusutsinnissani sapiiserluni misilinniaraa aamma tamanna soorunami pissanganassooq qanoq inerneqarumaarnersoq. Soorunami ajunnginnerpaamik kissaattuaannarpugut nusutsittut iluatsilluarniassagaa. Ikungaarsinnaavutit. Nusutsinneq tassa pointeqarnerpaat naggataallu ilagivaat kinguseqattaarnermi. Nusutsinneq pereeruniuk unammissutit tamakkersimalerlugit iluatsinngikkaluarlugit perigassanik periaramigit naammassissooq ullormut unamminermini. Tassa nusutsinneq anga kalaallit piniakkaminnut pinerliorlutik nusutsittarsimapput. Tassa aamma taanna aallaavigalugu nusutsinneq taamatut unammissutinik ilanngunneqarnikuusimavoq. Nusutsinnermi qanoq uumaniarnissaq takutinniarneqarpoq uani. Piniakkamut akersuulluni piniagaq qasukkartikkaangamiuk tassa inuunini annaattarsimavaa qanga piniartup. Tassa takussuarput Tanniap ukua nusussisut qanoq qasukkarteriarsinnaanerai. Imaluunniit Tanniap nusutsinnini iluatsissappagu aamma soorunami pissanganassaqaaq tamanna qanoq ingerlajumaarnersoq. Tassa aamma unammisartuunitsinni nusutsinneq. Imaat sungiusarlugulu iluatsillugulu nuannertuaannartarpoq. Ullumikkullu aamma takusatsinni arnani nusutsipput Ivinnguaq Aani, Angerlaq taavalu Ida Nielsen. Tanja piareeruit ersarissumik suaarumaarputit. Tassa Tanja piareeruni ersarissumik suaaruni aatsaat nusussisussat arpallutik aallartussaapput. Tanjallu piareersimalluarnissaa aamma tassani pingaaruteqarpoq. Piareersimalluarnani nusutsittut nusussisoqaraangat qaannamut inuttaanullu aamma navianarsinnaasarami, taamaattumik piareersimalluarnissaq. Minutsit aallartipput. Ilisimatitseqatigiinnissaq pingaaruteqartarpoq. 29 minutsit ingerlaqarnikuummata minutsit aallarteqqipput massakkut. Tanjallu taakkua minutsit ataatsip iluani nusutsinnissani eqqumaffigissavaa. Tassa minutseeruttooruni nusussinissaagaluaq unitsinneqarsinnaammat. Tanja Olsvig. Aarit. Aap. Aap. Tassa iluatsinngitsuulaalaarpaa. Tassa 10 meterip iluani nusutsinneq ingerlanneqartarpoq. 10 meterip iluani nusutsikkuni kingunngivilluni. Misileqqissaviuk? Pointimik anginerpaamik, tassa pointimik pissarsisussaavoq. 30 sekundit sinnerupput. 30 sekundit sinnerupput. Takussuarpullu misileqqinniarnerani 30 sekundit taakkua iluanni angumerissaneraa. 30 sekundit iluanni nusutsinngikkuni unammersuarnini tassa tamaanga naasariaqassavaa. Massakkumut immaqa 15 sekundit missaa ingerlareersimalerpoq. Takussuarpullu angumerissaneraa nusutsinnermi aappaa aappassaaneernissaanut. Piffissaritilaasoq naassanersoq. Tassa massakkut piareertariaqassaaq minutsit atugassarititaasut angussagunigit. Tanja Olsvig Ilulissaninngaanneersoq nusutsinneq aappassaaneerniarlugu piareersarpoq. Iluatsingajavikkaluarpaa. Paatini qummut. Aap. Minutsit aallarteqqipput. Aarit, aatsaat minutsit aallarteqqipput. Tassa 30 sekundit. 15 sekundit. 15 sekundinnanngorput. Tanja Olsvig. Aap. Piareerpoq. Tassa. Iluatsinneraalu naliliisartup qanormitaava aalajangissavaa, iluatsinneraa imaluunniit iluatsinnginneraa. Tanja Olsvigimut qujavugut. Tanja Olsvigimut qujavugut. Iluatsippaagooq. Iluatsinngitsoorpaagooq. Taanna meterit 10 angunagit kingusoorami. Tassa meterit 10 iluanni angugaangamiuk meterit 10 nusutsereernermi. Aatsaat iluatsitut nalilerneqartarami. Arnat inersimasut ullumikkut 20-34 ukiullit unammersuarnerat naammassivoq, taamaalillutalu soorlumi unammersuarneq TV-kkut toqqaannartumik ingerlanneqartoq naammassigipput aappi, tassa taamaappoq. Ullumikkut qujanarujussuaq malinnaasunut kinngusaqattaarnermi. Arnat inersimasut 20-34 taamaalillutik ullormut unamminerat naammassivoq, uagut maanngaanniit qujavugut.